Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten pour sa Lendi le 21 Novanm 2022. Parey labitid, nou vwar bann pwen prensipal sa bilten pour konmanse. I ki Lakour Lakour Siprenm pou deside semenn prosenn si zizman dan sa ka posesyon ilegal zarm pou konmanse menm mwan prosen, le 1 Desanm. En group zofisye sorti Lotorite Lavyasyon Sivil pe asiste en sesyon avek bi ed zot ogmant zot prodiktivite dan zot landrwa travay, dernyen ki Departman Lanplwa i organize pour bann landrwa travay pour sa lannen. Ozordi, Lasanble Nasyonal in aprouv bidze ki'n propoze pour 2023 pour Lofis Prezidan, Lafors Defans, Departman Lenformasyon, Kominikasyon, Teknolozi, Servis Lentelizans ek Bord Dapel pour Servis Piblik. Lotorite Lapes in lans son premye laplikasyon elektronik, Fish Bites, pour komemor Lasemenn Lapes. Nou vwar bann detay sa bilten aprezan. I Mardi prosen ki Lakour Siprenm pou donn son desizyon lo si zizman dan sa ka posesyon ilegal zarm e prevansyon terorizm pou konmanse menm le 1 mwan prosen, parey ti'n deza anonse. Sef Ziz Govinden in osi dir ki pa kapab fer plis ki sa konsernan bann zimaz kamera sirveyans ki sa koup Valabhji pe rode. Bomaten, enn dan sa trwa akize, Laura Valabhji, in file en mosyon pour anvoy dat kan ki zizman pou konmanse pour pli tar, akoz zot avoka etranze pa ankor kapab vini pour ede prepar zot defans. Komisyon Antikoripsyon pa ankor deblok larzan pour zot pey avoka. Ozordi an kour, Madanm Valabhji ti dir ki bann direkter in fini fer en rezolisyon pour aprouv peyman sorti dan lakonpannyen. Sa depans i kapab ale ziska 4 milyon ero e i pou sorti dan lakonpannyen Felicity Island Development. Me komisyon i oule konfirmasyon sorti kot sekreter lakonpannyen oubyen en avoka ki sa rezolisyon i an akor avek lalwa lakonpannyen. Madanm Valabhji in dir ki i kapab annan konfirmasyon sa semenn menm. En lot size ki ti devan lakour ozordi i zimaz lo kamera sirveyans kot rezidans bann Valabhji Morne Blanc ki Msye e Madanm Valabhji i oule gannyen pour servi dan zot defans. Personn, ni komisyon, ni lapolis pa konnen oli sa kamera. Sef Ziz Govinden in dir ki lakour pa kapab fer plis ki sa lo sa size e ki sa koup Valabhji i lib pour fer monte sa size konman parti zot defans. Msye e Madanm Valabhji e Leslie Benoît i reste lo rimann ziska Mardi prosen kan zot pou retourn an kour ankor. Bidze 2023 pour Lofis Prezidan ti parmi bann alokasyon ki Lasanble Nasyonal ti aprouve bomaten. Vis Prezidan Ahmed Afif ti prezant sa bidze ki i dir i reprezant en rediksyon 7 milyon roupi konpare avek bidze revize pour Lofis Prezidan pour sa lannen. .8 milyon 2022, ki vin 43.5 milyon roupi, ki anviron en rediksyon 5 milyon roupi. E byensir, dan bann detay pour goods and services, zot a vwar sa ki plizoumwen bann rediksyon dan biro Prezidan. Kestyon bann manm, ki mazorite ti sorti kot bann manm US, ti pe rod leklersisman lo bann vot ki'n ogmante parey internet ek lospitalite parmi lezot. Hospitality, 1.383 milyon. An konparezon ankor avek bann lezot minister, kot ou pe war hospitality vote i apepre 90 mil roupi. E osi overseas subsistence allowance i mont par 1.3 milyon li osi pour lot lannen. So ki zot pe gete anba la? Internet, 1.38 milyon, nou krwar i rezonnab parski nou ti annan sa menm an 2020, 2021, i menm sif ki nou pe servi, pa'n ogmante, nou pa pe servi bokou plis. Hospitality, mon pa krwar nou'n fer okenn gran logmantasyon. Wi, i annan serten minister, me nou, nou minister pour nou, pour President's Office, nou santi nou pe servi li byen, napa labi ladan. 64 staff ki nou annan, logmantasyon se pirman pour cater pour logmantasyon ki'n ganny anonse dan bidze apartir Avril, sa 10% logmantasyon. I osi annan 13yenm mwan ki nou'n fer provizyon pour li. Katriyenm progranm anba bidze Lofis Prezidan, 2.3 milyon roupi, i pour depans pour ansyen Prezidan. Mon ti ava zis anvi en leksplikasyon si sa bidze 2,346 mil pe cater pour tou le de former Prezidan, menm si enn pa pe viv Sesel. Dan bidze 2023, piman pour former President Faure. I pa kouver okenn depans pour former President Michel. Dezyenm bidze ki Lasanble ti aprouve an inanimite ti 455.2 milyon roupi pour Departman Lafors Defans. Dan son prezantasyon lo sa bidze, Vis Prezidan Ahmed Afif i dir ki bidze pour sa departman in ogmante par 111.6 milyon roupi. Sa logmantasyon, malgre ki paret gro, i pour prensipalman non-financial assets ki total diferans i 106 milyon roupi, e an grann parti sa i pou reflekte acquisition en nouvo bato ki pour Departman Defans ki pou resevwar an 2024, me byensir son bann peyman pou ganny fer an 2023. Sa logmantasyon pou osi kouver transportasyon ek vwayaz ki nepli anba bidze Lofis Prezidan. Vis Prezidan ti osi donn detay lo bann vot kot in annan rediksyon, enkli vot maintenance ek reparasyon. Wages in kind in redwir par 1.3 milyon, akoz Ladefans in donn landrwa reste bann travayer Sri Lankan lo son baz, olye dan bann lakaz lwe. Alor nou pou redwir sa wages in kind. Bann biro, depans pour biro, office expenses, li in redwir par 1 milyon konpare avek bidze revize 2022, akoz nou'n reisi kapab, nou pe mazinen nou pou kapab redwir kou elektrisite. Sak fwa nou koz lo brass band, zot dir ek nou pou dir i pa dan sa bidze sa lannen, i pa dan bidze lannen prosenn, nou pa konnen kan. MNA Bel Ombre Sandy Arissol ek MNA Roche Caiman Audrey Vidot ti soulev size brass band ki zot dir pa dan bidze pour lannen prosenn. Mon krwar konsern in eksprimen ase for toulede kote. E mon osi mon siport zot lide ki nou devret donn plis latansyon brass band. E dan sa bann prosen semenn, e sertennman sa lannen ki vini, nou pou rod fason pour fer sir ki brass band i trouv son plas enportan dan SDF. I lentansyon gouvernman lannen prosenn pour revwar Scheme of Service pour bann diferan kad travayer ki pou enkli zofisye brass band. I selman apre ki legzersis pour revwar Scheme of Service i konplete ki pou deside lekel kategori travayer ki pou ganny sa logmantasyon e konbyen ki zot pou gannyen. Lasanble Nasyonal in osi aprouv alokasyon bidze pour Departman Lenformasyon, Kominikasyon, Teknolozi, DICT, e osi alokasyon bidze pour nouvo lotorite regilatwar pour kominikasyon, menm si ti annan rezistans par manm US pour konsider sa bidze dan labsans sa antite. Se Vis Prezidan Ahmed Afif, responsab lenformasyon, ki ti koz lo merit sa bidze. Ler Lasanble Nasyonal ti pe konsider alokasyon bidze pour Departman Lenformasyon, Kominikasyon, Teknolozi, en sonm 72.8 milyon roupi, ti annan konsern ki ti leve apropo en lot alokasyon, 9.3 milyon roupi, ki pe ganny propoze pour en nouvo antite, Lotorite Regilatwar pour Kominikasyon, ki son prozedlwa i ankor devan Lasanble Nasyonal. Mon ti a kontan konnen ki pou arive prezan akoz nou in the dark an se ki konsern sa lotorite, son fonksyon, akoz nou pa ankor aprouv sa Lalwa, Lasanble pa ankor desid sa Lalwa, e sa pe presume ki Lasanble prezan pou al aprouv sa Lalwa apre ki sa bidze in pase. Nou pou prosede parey nou ti prosede pour Home Care Agency, nou pou pran sa bidze, apre nou pou pran sa Lalwa. Senn lafwasi, Communications Bill i devan Lasanble. Nou pa ankor vot lo la, nou pa ankor diskite, me nou konnen ki bann atribisyon sa regulatory authority pou annan, akoz i dan en Bill ki in deza ganny gazete. Lasanble Nasyonal ti alafen dakor pour pran vot lo sa de alokasyon separeman. Dabor, tou manm ti vot lo propozisyon bidze pour DICT. Me tandis ki serten manm lo kote US ti eksprim konsern an relasyon avek alokasyon pour Lotorite Regilatwar pour Kominikasyon, ki zot dir i al kont prosedir dan Standing Orders. Sa ki pe arive dan Lasanble, i fer dezyenm fwa i arive, e mwan mon pe vwar sa en mank latransparans, me osi ki Lasanble Nasyonal pe vin zis en ekstansyon Legzekitiv. Akoz i kler anba nou Standing Order, Order 60, i dir nou ki nou pa kapab antisip deba lo en Bill. E sa ki nou pou pe fer, ler sa i vini, nou pou pe antisip deba, e Onorab Georges i konn sa tre byen li. Problenm ki nou pe rankontre dan sa Lasanble ozordi, se ki gouvernman pe refize fer keksoz parey prosedir i devret ganny fer. Malerezman, mon bezwen dir, pour dir ou pe aid and abet gouvernman, ou pe konnive avek gouvernman, e mon war ou pe pe swiv gouvernman zis pour fors nou pour pran bann lalwa, pour pran bann provizyon bidzeter, zis pour satisfer schedule gouvernman. Order 60 i dir ou pa kapab antisip en deba lo en Bill dan en Mosyon. E nou pa pe demann en Mosyon. But in any event, si i ti'n lir pli lwen, i ti'n lir Order 60(3), Order 60 sub-order 3, i ti'n vwar ki nou kapab fer li ler sa keksoz will be brought before the Assembly within a reasonable time. Se egzakteman sa ki pou arive. Communications Bill pou arive dan 2 semenn. So, is that not a reasonable time? Eskiz mwan, Mr Speaker, annan defwa, e sa mon bezwen demann, mon enplor Leader anfas mwan. Annou aret sot lo tou pti keksoz ki arive pour rod en pwen pinez, en pis, ler napa. Annou fer bann propozisyon ler i merite pour ki nou Lasanble i ava kapab devlop dan en fason normal e soutenab e rezonnab. Vis Prezidan Ahmed Afif ti apre donn son reaksyon lo sa bann konsern. Nou pa pe anticipate okenn Bill, sertennman, dan sa ka, nou pe anticipate en expenditure. E sa expenditure i 9.3 milyon roupi. E i annan de fason ti'n kapab ganny fer. Enn, ki nou'n fer, se ou anticipate sa expenditure, ou met li dan sa Bidze, ki pa vin konman en sirpriz an 2023, ki prezan ou pou bezwen al rod en Bidze siplemanter pour en lotorite ki ou ti annan lentansyon pas en Bill e prezant devan Lasanble Nasyonal. Me nou prefere fer li dan en fason onnet, pli byen. Nou'n fini dir zot, en Bill ki'n deza ganny pibliye, Communications Bill, lentansyon se pour annan en regulatory authority. E nou, nou'n deza, si nou kapab diskit sa ozordi, annan serten detay ki nou kapab donnen akoz i ariv sa sif. Selman bann manm LDS ki ti vot lo sa alokasyon, bann manm US pa ti vote. Lasanble Nasyonal in osi aprouv alokasyon bidze pour de lezot antite, sa i Servis Lentelizans pour en sonm 9.4 milyon roupi ek Bord Dapel pour Servis Piblik ki son bidze pour lannen prosenn i 1.1 milyon roupi. Speaker Lasanble Roger Mancienne in demann avek bann manm pour vin en legzanp ler ki zot pe egzers zot drwa laliberte lekspresyon. Sa lapel i swiv deklarasyon dan en kominike ARID ki ti pibliye Vandredi pase, kot in akiz bann manm Lasanble Nasyonal pour ensilte, degrade e imilye lezot. Speaker in osi fer en demann avek ARID pour li zistifye sa lakizasyon ki i dir in met repitasyon Lasanble Nasyonal an kestyon. Speaker Roger Mancienne in parsyelman aksepte sa remark an dizan ki i admet ki parfwa konportman ek parol bann manm pa lo standar ki Lasanble i merite. Pour dir dan en fason zeneral ki bann manm i ensilte, degrade e imilye lezot, mon krwar i en lakizasyon ki pa zistifye. ARID, konman en lorganizasyon o plase dan nou pei, i bezwen pran konsekans son bann deklarasyon e fer sir ki i koresponn avek laverite. Mon pe demann ARID pour klarifye e eksplik avek mwan sa bann remark e pour dir kan e koman e osi pour nonm non. Ozordi, dan nou pei, nou annan en nivo laliberte lekspresyon e bann mwayen lekspresyon pli o e pli larz ki nou'n deza annan. Mon santi ki i annan en mank responsabilite dan lafason ki sa drwa pe ganny servi. Alor, mon repet lapel pour bann manm pour vin legzanp lo lafason ki nou servi sa drwa presye e pour revwar nou konportman e pour zot adres bann size devan zot dan en fason egzanpler e pa donn okenn lokazyon pour nou ganny akize ki nou pe ensilte, degrade e imilye lezot. Minister Transpor e Lotorite Lavyasyon Sivil, SCAA, in ozordi anons lapwentman EGIS Emirates pour revwar e prepar en mizazour master plan pour 30 an pour Erport Enternasyonal Sesel. Sa i enkli bann later ki akote erport, osi byen ki bann ka biznes finansyel e model tranzaksyon pour finans lenplimantasyon sa proze. En krwasans for dan lakantite touris ki ariv Sesel pandan sa dernyen 10 an in fer ki annan sa revi dan master plan erport ki egziste an se moman. Seleksyon EGIS Emirates ti fer atraver en demann pour fer propozisyon ki ti zere par Abu Dhabi Airports Company, ADAC, anba en lagreman ant SCAA, Minister Transpor e ADAC. Konsey Minis ti otoriz sa lagreman an Zilyet sa lannen. An tou ti annan 18 lakonpannyen ki ti'n fer propozisyon e EGIS Emirates ti parmi sa sis ki ti ganny swazir pour fer en prezantasyon. Sa travay par EGIS Emirates i ekspekte konplete dan 16 semenn. Lotorite Lapes, SFA, in lans en nouvo laplikasyon elektronik apele Fish Bites pour komemor Lasemenn Lapes. Atraver sa laplikasyon, dimoun pou kapab ganny akse avek en varyete reset a baz pwason e osi konn lokasyon diferan landrwa ki vann pwason. SFA in osi organiz en legzibisyon ki pe montre travay ki in fer e pe kontinyen fer pour promouvwar lapes soutenab dan pei. Avek sa son lansiv, Lasemenn Lapes i ofisyelman konmanse. Pour komemor sa lasemenn, Lotorite Lapes Sesel in lans son nouvo laplikasyon Fish Bites. Sa laplikasyon pou donn dimoun akse avek plizyer reset ki fer avek diferan kalite pwason. Dimoun pou osi kapab servi Fish Bites pour ganny lokasyon bann landrwa kot i vann pwason e osi akse bann resers ki sa lotorite in fer lo plizyer lespes lamarin. Resaman, i annan sa plan co-management ki'n vin an fors. E avek sa, nou ti pe rod bann diferan fason pour ankouraz dimoun pour pa zis get bann pwason ki la prezan nou'n war ki nou bezwen manage zot en pe plis, ki nou bezwen met serten mezir lo la. Me i annan lezot kalite pwason ki egziste, e lezot kalite pla, e lezot kalite fason ki nou kapab enjoy sa bann pwason. Alor, sa laplikasyon li, i la pour fer dimoun dekouver bann diferan kalite reset ki ou kapab kree avek bann diferan kalite pwason. Akoz nou'n vwar ki en mazorite dimoun, zot konn petet zis en handful of bann reset ki zot kapab fer avek pwason. Se SFA menm ki'n devlop sa 25 reset ki lo sa laplikasyon. Msye Anta i dir ki zot plan se pour azout nouvo reset tou le kar lannen. Dan son ladres, Minis responsab pour Lapes, Jean-François Ferrari, ti met lanfaz lo lenportans pour enkli bann zenn dan bann desizyon ki konsern lapes soutenab. Mon ti a kontan ozordi, atraver sa de trwa pti mo ki mon pou dir, transmet sa lanmour ki mwan mon annan pour lapes, ki mwan mon annan pour losean, transmet avek bann zenn pour ki demen zot ava kontan pour zot antre dan sa metye e grandi avek nou e fer grandi sa lendistri ki sitan enportan. Nou fer plis, nou fer pli mye, pli byen, avek mwens. Sa se nou mesaz. Sa pwason ki nou gannyen, sa fridmer ki nou gannyen, annou transform li, annou azout valer avek li. Annou fer sir ki nou ganny en pe plis larzan avek menm kantite pwason. Akoz nou pa pou kapab kontinyen lapes plis. Lot aktivite ki SFA in organize pour komemor sa lasemenn, se en legzibisyon. Bann diferan lekipman sirveyans e kontrol ki sa lotorite i servi, e diferan metod elevaz pwason, i parmi bann lenformasyon ki sa lotorite ti pe partaze dan sa legzibisyon. Msye Anta i dir ki sa legzibisyon pe montre travay ki sa lotorite i fer toulezour. Nou pe demontre tou bann kalite zefor parmi bann departman ki SFA pe mete pour li kapab pli byen zer lapes isi Sesel. I annan bann diferan seksyon, par egzanp statistik, par egzanp fisheries management, nou annan Monitoring, Control and Surveillance, ek Aquaculture ki la avek nou. E zot, zot pe montre bann diferan laspe zot louvraz ki ede pour zot kapab manage pli byen stok pwason ki annan isi Sesel. Sa legzibisyon pe fer dan car park Mize Listwar Nasyonal e i pou ouver pour piblik demen depi 9 er bomaten ziska 4 er apremidi. Fermye lo Praslin in ganny sans pour eklersi serten konsern ki zot ti annan lo size konservasyon lo manze zannimo ki gouvernman i donnen, i plito konsern lo size konsesyon, pardon, lo manze zannimo ki gouvernman i donnen pour fermye. Sa ti pandan en rankont ki ti fer kot Biro Lagrikiltir Amitié avek Minis responsab pour Lagrikiltir, Sanzman Klima ek Lanvironnman, ansanm avek lezot zofisye son minister. Bi sa rankont ti pour eklersi e diskit lo difikilte ki fermye pe rankontre pour ganny ranbourse zot larzan konsesyon lo manze zannimo ki zot in aste may. Parmi lezot konsern ki ti leve ti rediksyon dan marse pour vann lavyann lokal ek problenm delo kot bann laferm. Minis Joubert in dir ki i enportan pour zwenn avek bann fermye pour donn zot plis lenformasyon ki a kapab fasilit prosedir pour ranbours larzan. Zot bann dokiman ki zot pe submit i pa toultan korek e i pe fer ki zot pa vwar sa subsidy ganny anmennen ver zot. E zot pe demann kestyon, zot pe rode kwa ki pe arive, zot pe telefonnen. E i annan en moman kot ou bezwen vini, vin koz avek sa bann dimoun direkteman, olye ki lo telefonn ou sey donn zot en repons ki pa toultan ki zot kapab ganny byen kler. Alor, lenportan se nou zwenn zot la, dan prezans diferan dimoun, liaison officer, ek reprezantan lasosyasyon tou. E nou eksplik zot an detay ki mannyer keksoz i marse, e osi zot aprann antre zot, akoz i annan serten ki pe fer byen, i annan serten pa pe fer tro byen. Zot esanz bann lide lo ki mannyer keksoz i ganny fer byen. Lo son kote, Chairman Lasosyasyon Fermye, André Sopha, in dir i swete ki sa problenm a ganny rezoud pour ki bann fermye a kapab ganny ranbourse zot larzan. I annan serten fermye ki annan problenm subsidy. Parey ou konnen, minister ti anonse de trwa letan pase ki tou manze ki sorti Mahe, zot ganny 25 roupi bato. Selman pa tou fermye ki fer manze sorti Mahe. Bann ki fer sorti Mahe direkteman, mon krwar zot oke ek sa subsidy, zot ganny en pe. Me bann ki aste kot sa supplier lokal lo Praslin, zot annan en problenm pour zot ganny zot peyman subsidy. Si ou pa ganny sa subsidy, sa subsidy i sipoze en parti ou cash flow. E si ou pa ganny sa subsidy, i met ou en ta retar. Mon swete ki gouvernman i kapab rezoud sa en pe pli vit posib. Minister Lanplwa ek Zafer Sosyal pe fer son dernyen sesyon pour sa lannen pour bann zofisye ki responsab diferan seksyon dan zot landrwa travay. Dernyen group ki pe swiv sa sesyon i en group zofisye sorti kot Lotorite Lavyasyon Sivil, SCAA, kot zot pe ganny sans aprann bann fason pour agrandi zot konesans e talan e amelyor fason fer dan zot bann landrwa travay. Sa dernyen sesyon pour progranm Executive Leadership Development pe fer kot lotel Eden Bleu e se Lenstiti Guy Morel ki fasilitater. Sa sesyon ki'n komanse ozordi pe al pour 3 zour. Lorella Urani, ki responsab resours imen e ladministrasyon kot Lotorite Avyasyon Sivil, i dir ki sa sesyon i en lenvestisman ki zot pe met dan zot bann travayer ki zot vwar potansyel pour pran en pozisyon kle dan lorganizasyon. Fer sa dan diferan fason. Nou annan nou succession plan, kot nou idantifye bann dimoun ki annan potansyel pour zot take on bann key position dan lorganizasyon, e nou devlop bann diferan progranm pour ki zot kapab atenn nou lobzektif at the end of the day. Parey dan sa group ozordi, nou annan bann ki deza dan pozisyon managers, e nou osi annan bann ki potansyel, bann ki'n ganny earmark pour serten pozisyon ki nou pe groom zot. Lotorite Lavyasyon Sivil i dernyen group ki pe swiv sa sesyon formasyon pour sa lannen ki Unit Prodiktivite dan Minister Lanplwa e Zafer Sosyal in fer. Minis Patricia Francourt i dir ki sa progranm i enn ki pe ede ogmant prodiktivite e lefikasite dan landrwa travay. Since 2018 until to date, a total of 5,000 participants from almost 100 government ministries, agencies, departments, private and parastatal organizations have participated in the program. As one of the main facilitators for tourism, trade and connectivity in general, you are strategic because as we advance into the global economic, environmental and social development, your leadership roles within your technical and governance areas are most critical to meet the national, regional and international challenges. Responsab sa unit, Mary Yvonne Francis, i dir ki plis ki 1000 zofisye, enkli bann anplwayer e travayer, in swiv bann sesyon ki son unit in fer depi Zilyet ziska la. Madanm Francis i fer resorti ki apre bann evalyasyon ki in fer, in vwar amelyorasyon dan bann lorganizasyon travay. Me ki mannyer eski prodiktivite i ganny mezire? Mon prodiktivite se fason pli efikas, efisyan, mon servi tou mon bann lenerzi, lenformasyon, tou sa ki mon annan pour mon delivre servis. E ler mon pe donn sa servis, mon bezwen donn sa servis ki adres bezwen piblik. Dan 15 minit, ou'n kapab donn en dimoun en manze, sa i apel prodiktivite. Me sa ki enportan, se fason ki ou'n fer sa keksoz efikas, efisyan, e ou timeline in ganny respekte. Si konman en zournalis ou'n fini fer quality reportaz, ou'n fer ou en reportaz ki kalite, ou sef in satisfe, i napa okenn problenm. So ler ou fini, ou annan serten laranzman ki ou lorganizasyon, ou CEO i kapab fer avek ou, ou kapab apre, ou kapab fer sa ki ou bezwen, selman ou prodiktif demen. I pa vedir ki ou'n vin la 8 er, 4 er, fodre dimoun i tire dan son lespri. Mon kontan, byento flexible hours i ava vin aplikasyon. Kot nou bezwen tir sa kiltir, sa tabou dan lespri dimoun ki'n krwar fodre ki mon vin la asiz dan lofis. Ou kapab kot ou, ou pe travay, me selman ou pe travay smart. E letan ou dir evalyasyon, eski zot retourn dan sa bann lorganizasyon pour zot vwar vreman ki sa bann progre ki'n ganny fer, ki sa bann latitid ki zot ti vwar i mal, i ki'n sanze? Wi, mon pou dakor avek ou. I annan enn de lorganizasyon kot parler i annan sa resistance pour fer sa sanzman, resistance for changes. Me dimoun i bezwen ganny konpran, ganny edike ki ou bezwen fer sa sanzman pour le meyer. Wi, i annan ankor enn de lorganizasyon ki i pa pe reponn telefonn, oubyen i pe pran fal dimoun, pe kasyet. Oubyen lider li menm, li napa sa leadership. Ler lider in tonbe la, i napa sa leadership. Se pour sela ki ou war son lorganizasyon pa pe mars byen. Lo size travay kot lakour, ki en pratik ki ti ganny adopte pandan pandemi COVID-19, Madanm Francis i dir ki Departman Lanplwa pe fer serten travay an prenan kont ki prodiktivite pa devret statik. Prodiktivite, ou bezwen innovate, ou bezwen sanze, sanzman i en must. Akoz ou bezwen sanze pour ou kapab fer keksoz. So mon krwar i en bon keksoz, minister konsernen, wi, zot pe travay lo la. Mon kontan kabinet in aprouv, zot kontan pour dir sa i en keksoz enportan akoz COVID, nou pa kapab fer business as usual. Apre letan i ava delivre pour dir kote ki zistans nou arive, me mon siporte akoz i tonm dan prodiktivite. Minister Lasante pe ankouraz dimoun ki kalifye ki pankor pran zot doz vaksen kont COVID-19 pour fer li kot zot sant vaksinasyon respektif. I pe enform piblik ki stok vaksen Pfizer ki i annan avek li pe al ekspire le 31 Desanm sa lannen. Vaksen pe ganny ofer dan tou bann klinik rezyonal. Sesel ek Belzik in diskit lo bann size lentere ki toulede pei partaze, akote 18yenm some Lafrankofoni ki pe fer Djerba, Latinizi, pour ranforsi zot kooperasyon ek lesanz bilateral. Sa ti pandan en rankont ant Minis pour Zafer Etranzer Sesel, Sylvestre Radegonde, ek son omolog Belz, Hadja Lahbib. Zot ti sirtou koz lo size parey tourizm, sanzman klima, lenerzi renouvlab, zesyon bann resours maritim, koneksyon aeryen, parmi lezot. Sesel ek Belzik ti etabli relasyon diplomatik le 1er Zilyet 1976. Lendonezi, 56 dimoun in konfirme mor dan en tranblemannter ki ti mezir 5.6 lo lesel Richter, anviron 700 dimoun, pardon, in ganny blese. Landrwa ki'n pli ganny afekte i rezyon West Java. Travayer sekour ankor pe rod sirvivan ki'n kapab pri anba bann debri. Sekous sa tranblemannter in resanti dan kapital Jakarta. Anviron 300 lakaz in andomaze, in osi annan deboulir later ki'n blok semen ki pe konplik bann loperasyon sekour. Lakour Dapel Siprem Sidafrik in ordonn ansyen Prezidan Jacob Zuma pour retourn dan prizon apre ki'n mentenir en desizyon ki ler i ti ganny large pour rezon medikal, sa i pa ti anliny avek lalwa. Msye Zuma, aze 80 an, ti ganny kondannen 15 mwan prizon lannen pase pour mank respe pour lakour apre ki ti refize donn levidans dan en lanket koripsyon. Navet lespas NASA Artemis in konmans son premye vwayaz otour lalin. Syantis pou bezwen espere avek bokou pasyans ler sa navet ki napa personn abor i esey antre dan en pli gran orbit otour lalin. Sa navet lespas Artemis 1 pe fer son lapros pli pre avek lalin, kot i pe pas en oter 130 kilomet par lao son sirfas. I pe anvol par lao landrwa kot Apollo 11, 12 e 14 ti apoze plis ki 50 an pase, avan konmans fer en pli gran letour otour lalin. Sa navet pa pe ganny kontak avek son sant komann pandan sa mannev akoz i pe fer sa par deryer lalin. NASA pe esper transmisyon bann lenformasyon ek zimaz sorti kot sa navet enn fwa in reetabli kontak avek li. Sa fwa si, napa astronot ki dan sa navet lespas, me abor i annan mannken ki ganny atase avek plizyer lekipman ki pou pran serten mezir lo kwa ki zot pe eksperyanse. Prosen letap, i pou met dimoun abor sa navet. Nou aprezan retourn isi pour nou lot size nasyonal, parey mon ti'n anonse pli boner. Dyabet i en maladi ki afekte bokou dimoun, me serten nou pa ni menm okouran si nou annan sa maladi. Sa lannen, pour selebre lazournen dyabet, ki ti le 14 Novanm, bann profesyonnel in met lanfaz lo akse avek bann swen ek servis pour dyabet e osi edik dimoun lo sa maladi. Tou dimoun i sipoze pe fer omwen 30 minit legzersis toulezour. Me pour en dimoun ki ganny dyabet, legzersis i nesesite akoz i en fason ki ede kontrol nivo disik dan son disan. E marse i en legzersis ki pli fasil e osi pli efikas. I annan de tip dyabet, tip 1 ek tip 2. Tip 1 i pli souvan detekte dan zanfan e tip 2 i pli souvan dan adilt, apre i annan madanm ansent ki kapab devlop dyabet. Tip 1 ki normalman zot annan problenm avek zot glann ki apel pankreas, ki sekret sa hormonn insulin, right? Se sa, si i annan problenm avek pankreas menm, then ou kapab devlop type 1, ok? Sa i normalman i en pe komen dan bann marmay adolesan, en? But tip 2 ki en pe komen dan bann adilt. Tip 2 i ler ou lekor pa prodwi ase insulin pour regilye nivo disik dan ou disan, oubyen ou insulin i rezistan. Sa i souvan akoz stil lavi ki pa an bonn sante. Manz en ladyet balanse, manze parey lavyann, pwason, fri e legim, e osi bann manze ki donn lenerzi. Nitrisyonis i rekomande ki lasyet i divize an trwa porsyon. En kar i protein, tel ki pwason, lavyann, lantiy ek dizef. En lot kar i manze ki donn lenerzi, tel ki gro manze parey friyapen ek mayok. Fri ek legim i sipoze lanmwatye sa lasyet. Redwir kantite disel, disik ek lagres dan ou manze. Bwar lalkol an moderasyon e aret fimen i osi tre enportan. Dyabet i en maladi kot disik i reste o. Alors, okenn bann manze ki annan bokou disik ladan, e menm bann carbohydrates, bann starch, ki letan i dizere, i vin sa disik, nou bezwen kontrol son porsyon. E bann keksoz ki vreman dou, byensir, parey limonad, draze, sokola, bann keksoz disik, i pa ganny ankouraze, eksepte si en dimoun pe eksperyans disik ba. Akoz en dimoun ki ganny dyabet, i ganny li swa parfwa nou war disik i mont tro o, me parfwa disik i desann tro ba. Konpare avek en dimoun ki napa dyabet, ki ou lekor i annan bann regilasyon ki li i kontrol ou disik. E diri blan i pa ganny ankouraze pour en pasyan dyabet. OK? So, okenn bann prodwi rafinen parey diri blan, lafarin blan, e okenn prodwi ki ganny fer ek lafarin blan parey min, parey dipen, gato, tousala nou pa ankouraze. Swazir bann carbohydrates ki annan bokou plis filas, ki nou dir fiber an Angle, ki vreman i pou ed li pour li kapab ganny sa bon kontrol avek son disik. I pa fasil pour sanz ou ladyet, me ou kapab pran kont ki ou lasante i pas avan tou. Pli ale, i annan plis bann manze ki fer spesyalman pour bann dimoun ki ganny dyabet, tel ki diri, konfitir ek biskwi. Pa neseser pour al rod sa bann diabetic products, ki laplipar ditan i annan en kantite kemikal ki ganny azoute, akoz ler nou tir disik dan en prodwi, nou bezwen met en lot keksoz dan son plas. Right? E parfwa nou annan bann artificial sweeteners ki ganny azoute la, bann prodwi. E normalman, i bann kemikal ki nou fabrike dan laboratwar. OK? I bann kemikal ki annan sa gou dou, me selman i pa disik. Savedir, ler nou pe gout sa prodwi, nou ganny sa gou dou, me selman i pa fer ou disik monte. Me selman, i pa zistifyab dan en sans pour ankouraz en dimoun pour servi sa bann prodwi, akoz the whole point i pour nou se dekouraz li pour pa servi prodwi ki annan en kantite disik ladan. Alor, sa bann prodwi pa pe fer li move away from that akoz i dou. So, si i dou, i vedir dimoun i kontinyen ganny sa craving pour keksoz ki dou. Bokou dimoun i bezwen pran pikir, serten plizyer doz par zour pour ogmant kantite insulin dan lekor. Dimoun ki pa pran pikir, i pran pilil pour kontrol nivo disik dan disan. Bann doz insulin i varye depandan gravite sa maladi. Ou pa santi ou vwar ki ou lipye in sanz kouler? Non. OK. Ou lipye, ou ledwa anler, ou santi li fre? Non, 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 pa santi li fre. Selman parey mon dir, en pti fermal, parey mon dir. Nadihan Anderson ki pe vwar bann pasyan ase regilyerman, depandan lo gravite zot maladi. I baze kot Sant Lasante Anse Boileau. Lipye parey ler ou pe relax aswar, pe al dormi, eski ou santi bann pik pik, parey en pik lo zegwi? Mon pa santi li aswar, parey anler i fermal. Zis i fermal. Zis i fermal, mon pa santi li pike. I annan plis ki 30 an ki Madanm Elizabeth Sinon pe viv ek dyabet. Dezyenm zanfan, ler fer bann tes, ti dir mwan mon annan latras disik sugar, disik sugar, ou konmsi. Zot dir mwan fodre mon vin klinik pour fer bann tes pour gete. E mon ti, mon rezilta ti sorti, mon ti annan. Ti dir mwan, konmsi demann manman, me mon papa, lekel ki annan. Me ler mon ti al demann zot, toulede ti annan. Konmsi mon erite gannyen. Mon fer mon dezyenm, mon trwazyenm, mon katriyenm zanfan mon annan, mon ti annan dyabet. En lot pasyan ki'n vin konsiltasyon sa zour i Madanm Marie-Ange Frederick. Ler i ti ganny sa nouvel ki i ti'n devlop dyabet, dokter ti dir li ki i bezwen perdi pwa. Lobezite i osi en fakter kle ki kontribye pour dimoun devlop dyabet, sirtou tip 2. Se ti en konmansman, zot ti dir mwan sey fer avek diet. Me o konmansman, i difisil pour fer avek diet. Apre, anmezir mon ganny bann pti formasyon avek Miss Praslin, apre isi la, aprezan la mon kontrol li ase byen. Mwan, mon ti gro mwan avan. Mon ti pez mwan 95 kilo. Me mon'n forse desann pour mon lasante. La mon'n ariv mwan 66 kilo. Selman mon pa'n fer li telman vit mwan. Avek letan, mon'n sanz mon ladyet konpletman. Mon nepli manz parey mon ti manze avan. En lot tes ki Nurse Henderson i fer, se egzamin lipye pasyan. Tou sa bann diferan tes i enportan pour regarde si dyabet i anba kontrol. Zis mon soulye mon pa pase, mon pas zis anba, apre dan kot mon talon, la devan. Kot gro pous, apre anba. La, kot pous? Gro pous. OK, nou pez zot parey nou war, nou pran zot grander, li at first visit nou tyeke, nou fer nou lapeze, nou tyek tansyon, nou mezir vant, apre nou tyek disik. Sa i bann baseline pour nou gete si nou pasyan pe fer byen zot kontrol oubyen si non. Si tou keksoz i desann, lapeze i desann, vant i desann, disik i desann, tansyon osi desann, la nou konnen nou pasyan pe al byen. Si non, la nou asize, nou dyaloge, nou rode kwa ki'n mars mal, kwa ki'n mars byen pour zot, e nou asize, nou refer en lot plan, ki mannyer i pou ale pour li al fer son kontrol byen, pour ler i tournen next time, i ganny pli bon rezilta. I pa fasil pour en dimoun konnen si son nivo disik dan disan i tro o, amwen ki i fer en tes disan. Dyabet i ganny dekrir konman en maladi silansyez akoz i pran en pe letan pour son sentonm manifeste. Bon, Minister Lasante, nou travay avek bann gid, bann protokol, e i ekri klerman kan nou pou dir en dimoun i annan dyabet, kan nou pou dir en dimoun i annan en term ki nou apele prediabetes, konmsi bann staz avan ou devlop dyabet li menm. E en dimoun i kapab fer en tes nenport ler dan lazournen. Annou dir ou fer fasting, ou rezilta i tonm mwens ki 7. I gran posibilite ki dyabet pe devlope dan ou lekor. E la dokter pou dir ou retournen lot zour, refer lot tes. Epi i ava ofer ou sa HbA1c, e i osi son limit i 7. Letan nou war li sot 6.5, sot 7, nou pou konnen pour dir dyabet i la. E pour random blood sugar, savedir letan ou'n fini manze nenport ler dan lazournen, si i sot 11, i pou endik nou ki ou annan dyabet. Me selman ankor lo en tes tousel, pli souvan dokter pou dir ou retournen, fer en lot tes, oubyen fer en dezyenm tes pour kapab konfirmen ki vre, ou rezilta, ou disik dan disan pe still reste o, la i kapab dir ou annan dyabet. I enportan ki dimoun ki pe viv ek sa maladi i pran bokou swen avek son lasante. Akoz si dyabet pa ganny kontrole, i kapab anmenn en kantite konplikasyon lasante. Akoz letan en dimoun i annan dyabet, son risk pour ganny lezot maladi osi la. Akoz zis parey letan sa disik i reste o, i pe kapab koz domaz avek bann lezot organ dan ou lekor. E la normalman, letan ou pe swiv en pasyan dyabet, ou bezwen pe get tou keksoz, son tansyon mannyer i ete, son nivo kolesterol mannyer i ete, si napa okenn risk pour li ganny maladi leker. Annefe, tou dimoun i devret pe fer tou pour pa devlop bann maladi ki kontazyez. Fer legzersis, vey ou pwa, e manze en ladyet balanse, i sa ki bann profesyonnel lasante i ankouraze. E vwala, sa reportaz i anmenn nou a lafen nou bilten pour tanto, me avan kite, zis pour met dan ou latansyon ki akoz World Cup ki pe montre lo televizyon BBC pa pe les SBC repas son channel World News lo SBC 1 ek SBC 2. Alor, SBC pe ranplas sa channel avek France 24. Mersi pour swiv sa bilten e bonswar.